Mwanake waraje ndashima, uje gutsimbataza akaranga. Ngo mfise imigambi myiza ngo Turabahaye mwaramutse. Nk'uko mubibona turi mu ntara ya Muyinga, aho ejo twariko turagirisha ikoraniro kaminuza ry'abanyamyuga mvabwenge. Baravyitavye cane. Muramubona umuyobozi wa Manake hano mu ntara, Patiri Cleophas Nshimirimana, akaba yatwakiriye neza cane n'abantu arongoye. Mbere jewe nkagira ko ndanamukengurukira cane. Hanyuma rero novuga ko urugendo rwagenze neza kuko barantuye ibibazo byinshi bari bafise, ndabaha inyishu y'ingene tuzobikemura kandi dufatikanije n'inzego za leta. Rero jewe nkagira nti nk'umuyobozi mukuru wa Manake vyari vyiza ko tugira ingendo z'abahinga mvabwenge b'Imuyinga kugira ngo muvyibonere. Aha tukaba turi kuri prison centrale y'Imuyinga, kugira ngo dushigikire abanyororo bari hano bakora ibikorwa mvabwenge. Murabona naho baba bapfunzwe, ndahite mw'igororero, sindahite ngo mu munyororo, kuko mu munyororo usanga ari ahandi hantu. Reka ndabivuge gutyo, hano bari mw'igororero kuko urabona leta mvyeyi irabaha amahirwe yuko bakora ibikorwa mvabwenge bari indani. Kandi ibi bikorwa twebwe tukagira tuti tugiye kubironderera amasoko, kujya mwaraye mubonye yuko ndimo ndaronderera amasoko abasopake bo mu Kayanza canke abenegihugu bahariya mu makoperative. No ngaha Muyinga tugiye kubishigikira cane, tukagira tuti ntituzofasha abasanzwe bidegemvya bari ngaho hanze gusa, n'abanyororo tuzobashigikira kugira ngo baronke utwo bafungura neza, nkumbure bafashe n'imiryango basize hariya mu gihe baba bakiri hano. Twebwe rero tukagira tuti ibi bikorwa ntibikwiye gushigikirwa na Manake gusa, ahubwo wari ukwiye kuba umwitwarariko w'Umurundi wese akunda igihugu, kuko naho bapfunzwe, naho baba barakoze ibyaha, mugabo bagumana agateka k'abantu. Murakoze.